siya maligo. Nabasa na. You tell me that your love is gone. I'm home. Madlang people. Huh? Itag to aliyah, madlang people be. Tawil be, madlang people. Tawil. Ano na tawil? Dari, kita kan lupa pelarin tulut dari. Tidak. Oleh, kenal. Kita kan ini, kita nak. Dapat modal seliko di butal. Ikan dia pula dan ditulut, namanya tulut. Tulut lah. Jangan jalan pada ini dari, lo. Tell me that your love is gone. Basta dah kan break balik sa video. Ban yan. Kaisara, pero kaisara gin pong kuan. Yayay. I will open it if you give me. Give me first. No problem. No problem. Ha? Ah. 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 Ah